Australia joi baba guriya jotono oboto जों mainly joge joge ni palai ekurei to asuk son ni to tak saklai malia simung sigani musukmani je jomati ang keba mukhang kaya tui khai le bor maro keba wasok tui khai riang rong keba rai jatha hanai khai thik amti khai na chung juga juga khai dai jong baba goriya tini ko baba goriya puja jomatiya jati samaso जों kaya mokhang sunagoi na sa tini basamani cha hisabe sini to para mokhayo 20 tarik buskani 20 tarik ponto sodenai chini puja o asakhe na sang baba goriya na sang palai asar hastini lukorok joto Odawono palai mani borong le bobo hai kawro kasana musam norong ne bakhati जों baba no puja khaimani বিশেষ খাইগৈ চিনি ত্রিপুরা হানি যে বকুংবারা বিশেষ খাইরি চিনি বকুংবারা जों baba goriano যেহেতু মানে जों সামুক দ ত্রিপুরানো শান্তিनो সাং ও বিসিঙ্গ ত্রিপুরা सा बकुंबारा जतन हाय दंथो हिने जों मा सानो का गोरोंखौ दंलायै माइबाय फुलबाय मालायै दन दल लेखा फरा जतन शिक्षित दंगै बयबाय बादायलाय मुं खायगै जोंनो दंनो दिहिनो जों मा सालाय Teliamora division Lampraguri Aswari mission ni ngai ang secretary Gurudayal Jamatia जों चिनि Lampraguri Aswari mission ni nahormong chini baba no komol jate ke जों boni bumung no pirei tongai nai joto chini baba guriya ni basa joto no swari aipan जों chini oro Teliamora bibag ningai committee kaisa khalaikha o committee ni ngai जों chini baba guriya ni abo darshanarthi rokno जों tei khalayani engke tei जों tei simia posabu je nangmani जों chini Teliamora bibagiya committee ni je Lampraguri Aswari mission tongnai जों जतन मिलि लागै posabu jugaljak engke teibo chini sapta kaisani bangai जों teibo jugaljak engke chini swari rok boro tonai mo tongo posabar nai mo tongo joto jagao जों teibo bial nangya teike khalai oro je pandang mani bisingtiyo bobo hai kuno sa musok je chini ত্রিপুরা sarngai culturis obo hai role toratong abo tongo chini Lampraguri Aswari mission ni hoite chini cultural program bo phonok jangnai tongo abo ki tini jangnai yakha tini nangnai tini sari jangnai jodi tini somoy ma yangke जों paithakni dino te mela kaisa tongphiyo aprofane जों somoy nanai tini jodi program khlainai rok bang thangkhang khlai जों apro khlainai hnai tonglai ani sinimungke Assam Rifle ex serviceman warrant officer Birbahu Jamatia ang 27 bosor sabot sini Bharat amani bangai seba khai pe mani pare tabok 3 bosor ang retire paika retire man pare sini bukung barani hambani bangai hai hai ni dewaisa जों kisah misa bada khai mano hnoi teiro posaro adna daga sobaso de khai mano जों tebe khai ga sodo orania retire person liya ane loge BSF TSR Assam Rifle Army CRPF joto no chino sobaso roka je sini bosongo je samutang ro sini bosong nemu unka autonomous Kailanpur Mayol Binondia bosong hi pharakha tabuni ni logibo je palbas ja boro joto da obo hai lena jak pati ro bobo ngo department ni bro Orono army botongo BSF tongo CRPF tongo TSR botongo an loge je tongnai rok poran len lejang no loge wa joton tongbai baba goriya ni je khulumani jor kaisa paina Tripura ha ganangai sini bor rok jotono
monokromnan bagai tiar nai tongo thari dai tongo joto bororok kakosong klayai o khulumu Baba Goriani aparnan bagai tiar nai tongo tini joto kakosong bororok no chini borok buini borok joto no TTADC chini je sarkar tongnai tai ramothani ngai ang puila ani hakaham tai joto no kesang klayai jani khulumani yapan ibrasaro ni dofa ni hamkrani bagai biai nani dofa borok ni hamkrai unani sini bisingo nukung rogo khaksangma mannani omoni bagai jotono biai nai jotono suri nai tai jotono suri thong chini dofa ni bagai chini dofa hamsanani bagai chini dofa teibo buskang thangnani chini dofa ni bisingo teibo bini LM bini khunungani lamatui chini borok himmannani tongmannani omo chini hapang ni bisingti ang okokno tini jottoni bagai jottoni faising sahar jao tai jottono kesang klayoi baithangbo khulumdi suridi tai buini bagai bo suridi tai kaisa kokangkai ter kaisa dofani mano o ter no haifana joto dofano borok ni ter nai yasago aboni bagai ter kaisa dofani mano kintu jotono o tero jotono manjago jotono abono o samgo subathong yak ruthong tai baksa thansaklai tong